Hey, my country people, fear of the unknown na im dey catch Yul Edochie like this. Una see am say this very picture wey Yul dey post, wey he post recently now, na that of the video wey dem do for birthday. Yul Edochie no get anything to post because Yul want to shame the devil. Yul want make online in-laws dey feel say im dey ball. Yul want to live to the expectations of online in-laws. Yul want to make people feel say, ah, everything dey okay with am. I don't know why this man dey do all this o. But guess what? Yul Edochie finally don comot come tell the papa o. He say the families of May Edochie, una see am when the kinsmen of May Edochie, including the brothers, all of them, they come begin go dey contact, dey ask questions, say make nobody go meet their sister, go dey request make their sister help Yul o. Say their sister no get any business to do with Yul Edochie. If Yul get any problem, make Yul by himself jeje go solve him problem. Make e no carry them put inside o. Make e no call them. Make e no call the sister. Nobody should go and ask the sister question. My people, una see am, that of the billionaire man own don cause wahala. Hey, hey, hey. No be small thing o. Even Yul Edochie come begin dey talk o. Yul Edochie explain so many things to them. Even to the extent Yul come dey ask the papa say, how the matter take enter online? Because online in-laws don begin dey shake table, dey carry the matter here and there, dey talk about am say, ah, ah, why Yul Edochie come dey question May Edochie concerning any billionaire man? Say if the billionaire man go meet Yul Edochie, he say make he go do the needful. After all, na Yul Edochie na come media come tell us say he no, he don dey request for bride price, they no give am. They don tell Yul now say, ah, okay, since you don dey request for bride price, according to wetin the billionaire man talk, he say, oga, you better quickly go and collect the bride price, make you comot for the road, make you for allow us see road, because him like this, him na man wey be say him wife, he kpai. He say so now he need woman like May Edochie, responsible and decent woman like May Edochie. This thing now, Yul dey question say how this matter take enter the media space, because Yul carry the matter comot, jejely go tell him papa say, see wetin dey go on o. The papa say he no know how the matter take comot enter media. All right, my people, the one wey dey happen now, e go surprise many of una. But before we go enter that gist like this, I go like make I welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg make una dey subscribe, like, share, turn on notification so that you go dey notified anytime wey I take drop ogbonge gist like this, my people. Now una go first grab am. And I want to say a very big thank you to all my subscribers, to my returning subscribers. I appreciate una. To my members, may God bless and replenish your pocket. So abeg, if una never hit the join button for my channel, abeg make una dey subscribe, make una dey help me dey join my membership. I thank una so much, my people. Make we enter the gist like this. Now, my ogbonge people, the thing wey dey happen now be say Yul Edochie dey very, very heartbroken. Yul no expect say May Edochie go fit ever no answer them. Because una see am say Yul Edochie go meet May Edochie for Lagos today. Yul Edochie going there, he think say maybe May Edochie friends dem, dem go help am out. And as the matter dey go like this, na so Yul Edochie come still see am say that billionaire man no be today start to dey write Yul Edochie. Yul Edochie now don finally carry every evidence go give him papa. Say make papa see am say na true, na him dey talk say the billionaire man dey always dey come dey worry am. And this thing be say the billionaire man no dey hide o. The billionaire man no dey hide the face. The man dey show him face. Yul send the face of the man go give him papa. We no go fit drop am for the media because of some reasons, my people. So now, Yul Edochie dey tell papa say they just purposely want make they remove May for him hand. May no dey very, very bad the way they dey do am. So he say, ah, the help wey he need, May refuse to give am. He say na because of online in-laws and those persons wey be say they dey close to May Edochie, especially May Edochie friends. Yul Edochie don dey carry blame dey comot now. Dey carry am dey shift am dey go dey give May Edochie friends. Una know say Yul dey always dey do that thing. Any small thing, he go dey carry blame go dey give May Edochie friends. Dey tell them say na them na him cause am o, na them na him make May Edochie refuse to accept am. Now, Yul don send him papa the very things wey be say e happen. Yul don send am go give him papa. E get one of May Edochie very cousin wey Yul Edochie also send the message go give. That one dey very, very soft with Yul Edochie. That one dey always dey like to dey encourage Yul Edochie in terms of this their marriage matter. That one no wan make e be say him come just dey against Yul Edochie. But right now, my people, ever since wey e be say Yul Edochie take come media, come begin colloquence about May Edochie, come write something say na so May dey follow a married man. Ai, my people, as Yul just send this message go give that one, eweleke. Na so they say that one come begin dey give Yul Edochie woto woto. E no be small curse o. The type of curse wey e curse Yul no be small one o. No be the one wey dey for this world again. Yul Edochie no come fit bear the pain. Yul could not even drop any. Una don see am say e drop any video. Yul cannot drop video. The video wey Yul dey drop now, na old video wey e do for him birthday time, Wey be say come only post the one wey for wear white. My country people, a lot dey go on with this man. But because of say Yul want to live to the expectations of online in-laws, especially those people wey be say na dem dey hype Yul Edochie, Yul want to live to the expectation of all of them. That is the reason why wey Yul Edochie now come begin dey post this very old video wey una dey see the picture for here. As a matter of fact, my people, Yul Edochie, as he send that picture go give May Edochie cousin, that one come dey warn Yul Edochie, tell am say for im lifetime, make e no ever ever write am. Yul Edochie no know say this one don already dey vex for am, because like this, like it or forget about it, May Edochie family members, they are all angry. Go reach the extent that all of them dey vex because why? Yul Edochie come media, come lie for their sister head. E come still lie for their head, say, like this, say dem no gree give am im bride price, not knowing say the father of Yul Edochie know the way wey the tradition of these people from Ebonyi State, their matter be. And the father know say anything wey go make him give back that bride price, you know say things go, egbe go gas. Now Yul Edochie dey send message go dey give the brother of May Edochie, I mean the cousin brother, that one give Yul woto woto. Like now, you don dey like person wey be say you don frustrate straight. Because nothing dey work out for Yul Edochie again. You go meet friends, dey drive am, May Edochie friends. Now you go meet your papa, your papa cannot speak for you because even the kinsmen of May Edochie, they counterfeit Edochie o. That one, I go dey drop am tomorrow. But you see this one wey just happen like this, I like am. I just get the update. They say the family member of May Edochie, wey Yul go send the very rich, the billionaire man go give, and no be even old man. The man even dey more younger than Yul Edochie o. Hey, hey, hey. Now this one be the thing wey be say e dey pain Yul, wey make Yul go dey send am dey give person. Yul Edochie talk am say no be only this very billionaire man, no be only this first time be the time wey don send am message. Yul Edochie just wanted to justify the talk wey he don talk. Although we know say court matter dey for ground, because he come media, he come lie, he come say married man. And remember, May no get business with any man. May, as we are talking now, May no even know say this man dey for Yul Edochie inbox. Dey push Yul, make Yul go sign divorce. May no know. The man talk am according to wetin the Yul talk and according to wetin we dey hear for the media. The man tell Yul say he no go act like Yul wey go after person wife. He want make Yul go sign divorce so that make him for see opportunity go meet better person wey be say e get sense. He no want make Yul Edochie come spoil him garri because he dey see am say Yul no know wetin he get. So he need am because he don lost him wife for many years ago. So he need a very wonderful woman like May Edochie. My people, no be small thing o. As Yul Edochie go send am go give the very person wey be say e dey even dey give Yul Edochie ear to talk put. That one now, na him come vex, come begin dey give Yul woto woto. Na so Yul come take stay clear. Like this, now all the families of May, they are so angry with Yul Edochie. Who no go vex with the character of Yul? Yul did too much, I beg. My people, so all this one una dey see, all this show una dey see, forget this show. All this one na fake life. Yul Edochie, you know now. You know say things no dey well like that. As you go Lagos, you see wetin happen now. You had no choice than to post this old video to just prove a point, to just reach out to those people wey say that they hype you for all the bad thing wey you dey do. Anyways, I go leave am for here. Like and share. Patience Vlogs. I will come have my.